ddim modd i chdi aros adra gyfaith. Fydd ddim modd i chdi diwnio mewn, troi ffwrdd, nag aros ar y ffens. Fydd ddim modd i chdi ymgolli mewn lag y ffrensi, a fficio allan yn banad yn ystod y hysbysebion. Achos fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Cheith y chwildro mwy ddangos ar S4C gyfaith, dim hyd yn oed wsnos ar ôl iddo yn ddangos ar Sianel 4 hefo cyflwyniad gyn Melvin Bragg. Fydd y chwildro ddim yn cael ei noddi gan y cyngor celfyddyda, na'i gyflwyno gan wasg gregynog mewn rhwymiad arbennig o groen adfad anorexic. Fydd y chwildro ddim yn dangos lluniau o Neil Kinnock yn canu pennill fwyn i'w nain ac yn arwain o lemming ffyddloniaid yn erbyn pwerau'r fall a phwerau disgyrchiant. Cheith y chwildro mwy ddangos ar y teledu gyfaith. Fydd y chwildro ddim yn cael ei gyflwyno ar ôl y pwdin dolyg gan Ffilm Cymru mewn cydweithrediad ag o leia 3 chwmni Ewropeaidd. Fydd Dafydd Hywel na John Ogwen ddim yn y prif ranna, na Bryn Bond fel Che Guevara yn mynd i'r capel mewn Levi's ac yn gwisgo beret yn y set fawr chwaith. Fydd y chwildro ddim yn helpu chdi swsio'n well. Fydd y chwildro ddim yn clirio plorod. Fydd y chwildro ddim yn gwneud i chdi ydrach hanner stôn yn sgafnach achos fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Fydd na ddim lluniau hon y ti a Sylwyn Thomas yn gwthio troli siopa trwy ffenast Woolworth ac yn stwffio teledu lliw i gefn y car heddlu da chi newid i ddwy. Fydd Dewi Llwyd ddim yn gallu amcangyfri fod canlyniad terfynol am 5 munud i 9 ar ei ben a sail adroddiadau eingon hefyd arbennig. Fydd Angharad Mair ddim yn gallu rhoi recipe ar gyfer lob scows efo 2 soffa na mynd yn fyw at glynog yng Nghlwb Ferret Cwm Llynfed. Fydd na ddim lluniau o'r slobs yn colbio pobl LA na pobl Bryn Shinkin. Fydd neb yn gofyn, da chi newydd golli o'ch unig ferch, sut da chi'n teimlo? Fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Fydd na ddim lluniau Lloeran o Hywel Gwynfryn yn cerdded trwy Drelau, Penrhys, Glyn Coch, Ysgubor Goch, na Maes Fechan mewn sŵt loncian coch gwyn a gwyrdd Mr Urdd y bu'n cadw nôl ar gyfer y chlysur arbennig fel hon. Stondin Sylwyn ac amseroedd darlledu dechrau canol yn pidio a bod mor ddiflas o holl bwysig. A fydd neb yn becso os fydd Maggie wedi ffeirio tush am Ford Fiesta a gwerthu'r post i'w ailwyblygu fel ffactri anthrax ar pobl y cwm, achos fydd pobl pob cwm allan ar ystrydoedd yn ceisio gwell y fory. Bydd yr heddlu iaith a'r Securitas i Camdreiglo yn cael eu cloi fyny hefo ffon stafell o bwncwns ar asid a gorfod i gwylio nhw yn trio ail-greu gwaith Alan Llwyd efo teipiadur a pheiriant cyngyneddu. Bydd na ddim pigion ar post prynhawn na Wales at 6 am gampau diweddara bwrdd iaith, cadeiriau iaith nac unrhyw ddodrefnyn amherthnasol arall o'r un casglad sydd byth yn clasio efo dim byd glas. Gerddoriaeth ar gyfer y chwildro ddim yn cael ei chyfansoddi gan Hugh Chiswell na Chas and Dave, na'i chanu gan Margaret Williams, Dennis O'Neill na Wyn Roberts a'i Crip Kicker 5, ond mi fydd yn cael ei chyhoeddi ar label angst. Fydd y chwildro ddim yn ôl ar ôl yr egwyl, fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith. Fydd y chwildro ddim yn ail-ddarllediad, fydd y chwildro ddim yn ail-ddarllediad, cyfieithiad nag addasiad o syniad gwael a aeth i fynd sbwriel teledu Thames tua 1973. Fydd y chwildro ddim angen is-deitla, achos fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaith.